West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee pen Trinamool Congress asong amoi arbung kepangtang ponji aphan pura Meghalaya Assembly kilik aphan cheharjak pontanglo. Laso angbong 55 a constituency along kachepatedunji aphan candidate amen peklang pontanglo. Nongpo along pen abangke Karbi akhei aphansi ingvai pon. Nihang nirep alongri arlo non Longthom alongri along Assembly General Election kepado ponji aphan apor tebok bomtanglo. Bangso pen ajok Meghalaya, Nagaland lapen Tripura alongri along ta Assembly General Election aphan sikdang ponbomlo. Halapu West Bengal Chief Minister sangpi Mamata Banerjee pen ta Meghalaya Assembly kilik along kachepatedunji aphan Trinamool Congress asong pen parjapdunpo. Trinamool Congress asong pen kachepatedunji aphan adunthu aphong candidate amen pini pangdak pontanglo. Karbi Anglong Live pen kelongdun abirta ateng ke Raliang constituency pen Robina Siankon, Nongpo Assembly constituency pen Longsing Bey lapen Mawlai Assembly constituency pen Kupar Rendem alanglitum helo. Kadokave 60 constituency angbong pen 55 constituency along TMC atum pen chepatedunpo. Laso angbong pen 52 a constituency along karjapdunji a candidate abangphu abangphi amen Arkoi chiklo kedamtang niphai 6 arni pangdak pon-etlo. Abarim Chief Minister Mukul Sangma pen ta palongni adim pen arjapdunpo. Adim amen kapaklang pon lake Songsak pen Tikrikilla constituency along pen pusi chinidun. Mukul Sangma kalisi alangli chor Dikkanchi D Srira alangli ta Mahendragani constituency along pen arjapdunpo. Alanglitum asopi Maini D Sira abang ta Ampati constituency anparta alangli ik Jeniat Sangma alangli ta Rangsakona constituency along pensi thurdunpo. Lasonsi Meghalaya Trinamool Congress amaiphu Charles Pianrop abang ta Nongthymmai constituency along pen arjapdunpo. TMC along songdun maiphu mate non MLA anghoi kangnibom George B Liando pen ta Umroi a constituency along pen chepatedunpo. Abarim MLA SG Istamur Mominin abangphu ta Phulbari constituency along pen chepatedunpo. Kadokave Meghalaya Legislative Assembly anghoi aphai 60 do. Apun achak kangvaiji aphan Thangthang achiklo niphai 27 arni kilik padopo. Laso along vote kalakha ponji arni kehot pon lake Therepo chiklo niphai 2. News Desk Report, Karbi Anglong Live.